Akisi Muwanga ndi zonena kuti wamangidwa ndi polisi. Inde apolisi amutapa. Ndife sitingalole zonena kuti idutse ife ndi osajamako imeneyi zosatheka zimenezi. Enanso kumakamba zoti Akisi Muwanga yosone ndani. Ameneyo tikuteko ndi Deputy Inspector General wakale wa Malawi Police kapena pachichwapo kumanena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa polisi mu dziko lino kalekalero amayi Yolamu mwakumbukira. Amene aja wachiwiri wawo analitu amene yuyu Akisi Muwanga, ndipo iye amayang'ana nthambi zokhudzana ndi operation zichitochito za polisi. Pitani mukapange zote apolisi ino ndikutumani mukatetezawo, inu ndikutumani akamaka namiwa azikwanje musakelekezo kakuti magaya kanalati amene amapereka maoda makamaka kumbali ya ma operations. Amanga pa zifukwa zotani tifotokoze motere kunena kuti kungoyamba 2 days yapitayi kwakhala kukuyenda nkhani kunja kuyonera kuti apolisi agwira former Deputy Inspector General Akisi Muwanga ndipo akumusunga mu chitokosi chawo. Nkhani zake zomwe amugwirira apita kalaya amene amayankhulira polisi angokhala chete akunoti yayi tifotokozabe ndili busy kaye chani koma nzonoti agwiradi ndi zoona. Nkhani yakeyo ndionoti atuluka akunena kuti Akisi Muwanga amene yuyu amakapangatu money extortion, chizungu chotundi chote chichewa ndakuti chikutanthauza zonena kuti amagwiritsa ntchito mphamvu zake ndi ukawapseza anthu ndikumangani mundipase ndalama mukapandotero mumangidwa. Ndipo tisinanga ndiye amene amatuma apolisi kuti pitani mukamange, pitani mukapange zotere za operation izo, ndiye basi tikunati kuopseza. Chifukwa cha milandu imeneyo ndi imene apezeka zonoti umagwiritsa ntchito mphamvu molakwika, abuse of authority, kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Chifukwa cha zimenezozo takumangani, wamangidwa ndithuli. Anyamata ake amene amatumawo ndi amenenso anyamuka ndi ukamvekanso dzibangiri kumpiritsa ku polisi. Tikunena panopa akufunsidwa mafunso kumeneko pa nkhani zimenezo za money extortion, kulanda ndalama moopseza, kulanda ndalama kwa anthu moopseza ndithu. Chabwino akuti kwenikweni analanda ndalamazo kwa ndani, anthu ake ni ndani? Ndimazungulira m'masamba mchezo ndi ndinakagwera ku magulu kumenenso ndimasaka konkhani nthawi zina zake. Ndapezako audio iyi mastena wakambako zotere. I'm not sure kuti ndi zimenezozo komano zikukhudzanabe ndi mene uvekera mlandu ndi zomwe akukamba masteniwa. Timvere limodzi banja, tikamamvera choncho ndikuti tikhala upitirizaso nkhani yathu. Achimwene anga Mr. 12 ndinali ku immigration lero amwanga lero ndinakaona selo yapa immigration mwamba muja amwanga ali muselo pamene ndikunena pano akufuna ayankhe mulandu wa 15 billion umene anabera amwenye atatu amulimbi kukawa manga ndi kukawa sekera ndende yaku area yaku 39 kulilongwe ndende yake anakangonesa mwenye amene kulimbi. Mawa ndikapita ku immigration ndikajambula mobera ndikamujambula mwenye amene amwanga zinakanika kuti ndi atole pigi yawo, koma ali muselo pamene ndikunena pano. Amwanga ineyo ndikunena zoona, mulungu ngati ndikunama andilange, koma amwanga lero ndakaona pa immigration mwamba muja ali muselo. Analitu amphawi kambera mwenye 1.5 billion etu ndiye akuchita kunena kuti mwenye okhawo ndiye mubwenza ndikuti ndinali komweko osatiso zochita kumva munthu ndinali komweko etu. Amwanga ali muselo pano ndikunena pano, amwanga ali muselo. Ndiye tikapita ku immigration mmene asesera ku immigration mmene asesera kwa eratu sachilake sandira masewera kwadusa saje ku immigration ndiye saje soli kukadusa ku road traffic kwa road traffic afuna kadusiseko saje. Ndangoona soja mkulu wa ujeni ujanso wachani we wa Escom akumusiya kuti azika akakhaleka ya lecture kaya kuti koma mbuye ino Malawi wayakamoto uyu anthu akulira kuno ayibusi. Chabwino mmene tamvera pamenepo mastena amenewo amakamba kuti akumana nazo kaya ku immigration kaya kuti ndikuti. Nkhanizo mwazimva amene akukambira masteniwo akunena kuti iyeyo kuteko amanga chifukwa chonena kuti
anakalanda mabiliyoni kwa mwenye mana extortion tikuinena ija kukaopseza ndikukalanda mpaka mabiliyoni ndakunena kuti mwenyeyo sizota kungonena kuti mangeni amene anandibera kati akuti yayi mukamanga abwezeso ndalama zanga zokhala zotani ubweza. Ndikukhulupirira zona kuti kuli milandu yambiri kumene yomwe itaphulike kuposa mwina umenewo wa money extortion, chifukwa mkulu amene iyo amatchuka ndi zinthu zoyipa kwambiri. Polisi simagwira ntchito, imalephera chifukwa chonena kuti magaya akanalati amene wapanga zofoyireta akuza zonena kuti iweyo usakathire tiye gasi yowathira tiye gasi ukuona wapanga mistake pamenepo tikupanga transfer kwako. Tinakuza zonena kuti azikwanje osakaopseza uzikangwayang'ana yona peze kuti waopseza transfer kwako. Iya izo khani zonyasa ndi zimene amatchuka nazo mkulu amene. Iyayi pajatu amanena kuti aliyensetu ndosalakwa pokhapokha khoti la malamulo la dziko lino litapezeka zonena kuti lamuweruza kuti ndotani ndolakwa ndiye ngosalakwa pokhapokha khoti limuweruza. Komano tingatsimikizirane pano kuonera kuti mkuluyi amutapa ndithudi. Anzake amu uniform ndi amene amuveka zibangiri tikunena panopa ndiye kuti ali m'manja mwa apolisi omwewo mphamvu zija kutheratu pati pamenepo. Sitikudziwa zonena kuti otsatirani ndani chifukwa iyeyo anali mkati mwake kumeneko kanetweke kake. Mwinanso mtsogoleri wakale wa apolisi kumene nayenso akwenokhaso ndi mwina ndi zina zake ziyangoyango zoti tikhoza kungomva zotambata. Ayi mmene moto ndi mmene zikuyendera magayi wande sakucheza, which is good kunena kuti mwina make anthu aphunzirepo apolisiwo kunena kuti mphamvu osazigwiritsa ntchito molakwika. Pa kunali kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Money extortion mwaopseza anthu kolanda katundu ayi zimenezo ayi nde akuyenera kumane nazo. Fati ngopanga point out chinthu chimodzi pano. Tikabwerera mbuyo pang'ono pano pa Malawi Trends tinabwera ndi nkhani yokhuzana ndi Stanley Chaima kuti ndi amene wasankhidwa kuti akhale wachiwiri kwa Inspector General wa Police kunoko Malawi. Tikakamba zonena kuti iyeyo anayitanitsa magayi akuluakulu a polisi onse nkumanena kuti ndikuchenjezani makamaka a traffic mukapita pansewu mubera anthu ndalama ndikangokupezeka zonena kuti ndakugwirani sindikunyengererani ndithani nanu. Ndeti nkanena kumapeto kwa nkhani kunena kuti zikonera ngati mission yake ndiofuna kukilina polisi kuti ikhale yolongosoka. Mwaziona ndi zimene zitu umata kuona zonena kuti nsewu umene wagwira uyu ntchito yake yoyambirira yeniyeni ngakhale wakuita na polisi osakuluakulu nkumauza zonena kuti ndithani nanu ngati mupanga zachinyengo zachizwikire. Ndiye kuti focus yake ndoti neyo ndikamadzaluka ku polisi nzondisenso zoti polisi tayisintha tayipanga reform ndiye kuti apolisi aja akukhulupiridwa ndi zimene zinosowa. Akamanga udindo umene ali iyeyo Stanley Chaimayo ndi udindo umeneno analipo mkulu amene aksimuwanga oyambirira kumumanga nkukakhalano amene mkulu amene wamuchotsa pamene popo. Mungoona zomwe zochitika former Deputy Inspector General of Operation aksimuwanga wamangidwe omumanga new Deputy Inspector General of Operation atachoka aksimuwanga ayikapono kani Stanley Chari banda kaya I think Stanley Chaima sorry Stanley Chaima Stanley Chaima wakamanga ndiye kuti ndani amene mwayirolera magayi zomwe tikukamba khani zake ndi zimenezi. Tikufuna be zimenezizi chifukwa ndiye kuti tikatero tibweretsesaso mphamvu ku polisi kuja kuti mwina makazi panga zolongosola. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika molemekezaso maganizo anzathu. Good.